Roto noa tātou i te parau nō te oraraʻa poritita, tāpati i muri nei e tupu ai te māʻitiraʻa toʻofā, 12 rahiraʻa rātou e horo atu, e piti noa parahiraʻa nō Pōrīnetia nei, nō te pupu a te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻua pāpū ia nā Teura Iriti e ʻo Vincent Dubois e tiʻa atu i roto i teie māʻitiraʻa. ʻO tā tātou ia e fāriʻi roa ra i teie taime nei, ʻoia hoʻi ia Teura Iriti ʻo tei ʻāmui roa mai i teie pō. Teura, ʻia ora na paʻi tō tāua fārereiraʻa. ʻIa ora na i roto i te aroha o te Atua, i tō tātou fārereiraʻa i teie pō. Teura, mai tā ʻoe i faʻaroʻo nei, ʻua faʻahaʻamanaʻo atu au ē nā ʻōrua ʻo Vincent Dubois e tiʻa atu nō te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira i roto i te māʻitiraʻa toʻofā. E aha te manaʻo mātāmua roa, tē tiʻaturi ra ʻōrua i roto i te hororaʻa, e manuia iho ā ʻōrua inaha te rahiraʻa o te mau tiʻa māʻiti tei te pae o te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira? ʻIa tiʻaturi iho ā, nō te mea haere ai ʻoe, ʻua tiʻaturi ia ʻoe e tāpae. E nō te mea hoʻi ē, i roto i te mau matahiti haere mai nei i roto i te mau māʻitiraʻa, ʻua tautoʻo mai te Tāhōʻēraʻa Huiraʻatira, ʻia manuia iho ā, i mua hoʻi i te autao o te nūnaʻa, nō te mea i teie mahana, tē tīaʻi ra te nūnaʻa te ʻohipa tā tātou e rave nō rātou ananahi. Nō reira, teie te rēni hopeʻa o tā mātou e tūtava ra, ʻia nehenehe ia mātou e hōʻē reo, nō te mea te hau fenua tei ia tātou ra, te pono tēpute tei ia tātou ra, ananahi tei ia tātou ra te pono te toʻofā, e reira hōʻē reo horo ai i Farāni, nō te hōroʻa e ʻauaha pāpū nō tō tātou nūnaʻa. I mua i te mau hiaʻai, te mau tīaʻi tā rātou i ani noa mai nei. ʻUa tupu te tahi mau fārereiraʻa i rotopū ia ʻōrua e te mau tiʻa māʻiti, e aha te mau manaʻo i matara mai mai roto ia rātou, tā rātou mau manaʻonaʻoraʻa? Te manaʻonaʻo rahi o te mau ʻoire, nō te mea ʻua faʻahou atoʻa mātou te rahiraʻa o te mau motu, taʻamotu nō te fenua nei. Tā rātou manaʻonaʻoraʻa rahi nā mua roa, te parau ia nō teie ture i topa mai, i niʻa ia rātou, ʻua faʻaroʻo tātou. E ʻua ʻite atoʻa tātou ē, ʻua faʻanoʻonoʻohia e tō tātou toʻofā i haere mai nei. Tē nā ʻō ra mātou haʻataime roa. Haʻataime nō te hiʻo pāpū i te tahi ture e nehenehe e tūʻati i niʻa i tā tātou e tīaʻi ra e hiaʻai ra. E te parau atoʻa ra mātou, te hiaʻai o terā taʻamotu nō Matuita, e ʻere hōʻē ā huru e tō Tuhaʻa Pae mā. Tē nā ʻō ra paʻi tō Matuita ē, te pape mā, ʻoia, tē vai ra tā mātou te pape nō niʻa mai, tā mātou rā e hinaʻaro, te uāhu. Nō te mea ʻia tere anaʻe mai te mau pahi, ʻaita rātou e faʻaea mai, ʻaita e uāhu. ʻO tā mātou e hinaʻaro nō te hoʻo i tā mātou mau taiʻa. Nō reira, tē ʻite ra tātou ē, e tano iho ā, ʻia fārerei te mau ʻoire, te mau tāvana ʻo rātou tei pihaʻi iho i te huiraʻatira, nō te hōroʻa mai i tā rātou mau hiaʻai, rave atu i te ture pāpū nō tātou ananahi. Te auraʻa, Teura, tā ʻoutou ʻōpuaraʻa e rave i te tahi ture nō te faʻanaho, nō terā taʻamotu, e nō terā taʻamotu tātaʻitahi. E, ʻoia mau, hōʻē ture nō Pōrīnetia Farāni, mā te hiʻo mai terā, te parau nō terā taʻamotu, nō terā taʻamotu, e reira tātou e haere i mua, nō te mea i teie mahana, ʻo Niu Terani, terā te ʻohipa tāna i rave, ʻia ora tātou e haere i niʻa i tāna, nō te mea mea taʻa ʻē hoʻi tāna, rave hoʻi tātou i tā tātou. Mai te peu e manuia noa atu, e aha te mau tāpura ʻohipa mātāmua tā ʻōrua e tuʻu atu i roto i te ʻāpoʻoraʻa hui toʻofā? Teie nā mua roa, te parau atoʻa nō te feiā e rave ra i roto i te mau ʻoire, terā atoʻa te tahi fifi tā tātou e ʻite noa mai nei, e tano atoʻa ia māua ʻia amo i te reira. Tē vai atoʻa ra te parau nō te fenua atoʻa, nō te mea ʻua haʻamatahia mai tō tātou mau tēpute. ʻO tā māua atoʻa ia e tūruʻi ra nō te mea terā te tīaʻi rahi o te mau ʻutuāfare e nāhea e parau, tei roto rātou i te vāvāhiraʻa nō te mea tō rātou manaʻo te fenua ʻia maitaʻi ananahi nō tā rātou mau huaʻai tamariʻi. Tē vai faʻahou ra te tahi mau. I roto i te ture nō te parau o te fenua, e aha te mau tuhaʻa ʻohipa e tano ʻia tātaʻihia? ʻIa ʻite mai ʻoe i teie mahana, e aha te fifi, nō te mea tūruʻi-noa-hia te mau haʻavāraʻa. Nō te aha? Nō te iti o te feiā haʻavā. E tonohia mai te tahi mau tiʻa i ʻō nei o tātou nei i roto i te mau ārea. Te reira te vāhi tā mātou e hinaʻaro, ʻia hiʻo mai tō Farāni, ʻia tono mai te tahi mau haʻavā pāpū i te parau o te fenua, ʻia nehenehe tā tātou mau ʻohipa ʻia nuʻu i mua. E ʻia haʻamauhia te tahi tiripuna nō te haʻavāraʻa fenua i ʻō nei. Nō te fenua noa. Te reira. ʻA tahi rā ʻoe, Teura, ʻa horo ai i roto i teie māʻitiraʻa nō te toʻofā, e ʻere teie te māʻitiraʻa mero ʻāpoʻoraʻa rahi, e ʻere atoʻa hoʻi teie te tiʻaraʻa ʻa faʻatere hau, mai tā ʻoe i amo mai na. Nā te aha e tūraʻi iā ʻoe, e aha mau na te parau nō teie tiʻaraʻa toʻofā? I roto i tāʻu hiʻoraʻa, nō te mea ʻo vau iho nei e mero ʻāpoʻoraʻa ʻoire i roto i ʻĀrue, tē ʻite ra vau te mau ʻoire ʻo rātou tō pihaʻi iho roa i te nūnaʻa. E, ʻia parau tātou te ʻoire, te toʻofā ïa, nō te mea nāna e taʻitaʻi ei ʻauhā i Farāni. Nā tātou hoʻi paʻi ʻāfaʻi tō tātou parau. ʻAe, te parau nō tō tātou fenua i ʻō. Nō te mea pāpū maitaʻi iāʻu, tae roa mai i teie mahana, e rave rahi mau toʻofā i ʻō, ʻaita rātou i tito te huru o tō tātou fenua, ʻia tiʻa atoʻa tātou ananahi, hou faʻahou atu, mai tāʻu e parau, nō te mea hoʻi e manuia noa atu, e pae mātou taraturu député, e piti toʻofā, e horo i ʻō, e ʻōhie, e hiʻohia mai mātou. ʻIa rave na, ʻia horo na ʻoe, ʻoe anaʻe, noa atu e pāutuutu maitaʻi tā ʻoe mau tumu parau i faʻaineine, ʻia tae ʻoe i ʻō. ʻIa tuʻu na ʻoe ia rātou, hei, teie mātou. I te paha rātou e huri mai, mai te peu ra e pae mātou, pāutuutu maitaʻi, hōʻē reo, e parau atu ai mātou, mea rave na ʻo terā faʻahōhoʻaraʻa. Ei, teie mātou. E riro rātou e hiʻo mai ē, hou faʻahou atu, te ʻohipa i tupu i te matahiti i maʻiri aʻe nei, tātou, peretiteni ʻo Gaston France i rave mai, ʻua ʻite tātou te mau ʻohipa ʻāpī tei hōroʻahia mai, tē hiʻo mai ra rātou, nō reira. Terā rā, terā rā te ʻura, ʻoutou ʻia reva atu ʻoutou i te fenua Farāni, te pārahiraʻa ʻoutou i roto i teie pae pupu ideʻi, e pae iti teie, e nehenehe e nuʻu te parau o Pōrīnetia? ʻIa ʻite mai ʻoe i teie mahana i Farāni, tē hutihuti atoʻa ra. Nō reira e parau ē terā e pae reo mea faufaʻa. E riro rātou e tāpapa mai ia tātou. E riro rātou e hiʻo mai ia tātou. E riro tātou e tiʻa ai nō te parau i tō tātou parau. Te ʻura, mai te peu noa atu e manuia ʻoe i roto i te hororaʻa, pārahi noa ānei rā ʻoe i te ʻāpoʻoraʻa rahi? ʻOia, nō te mea i roto i te ʻāpoʻoraʻa rahi, i reira e ravehia ai te mau faʻaotiraʻa atoʻa nō tō tātou fenua. E teie mau faʻaotiraʻa, teitei atu ai i Farāni, ʻia manuia tāpae roa i tōna hopeʻa. E tāmau ā ʻōrua i te tere i te mau tiʻa māʻiti, tae atu ai paʻi i te ʻotiʻa i faʻatiʻahia? Te reira te faufaʻa, nō te mea ʻia ʻore, e aha te faufaʻa, ʻoe haere ē, nō te mea, noa atu e manuia ananahi, e aha māua i manaʻo noa ai, tei roto noa i tō māua pūai, hoʻi hoʻi fārerei i te mau tiʻa, te mau ʻoire, ʻia nehenehe ia rātou ʻia hōroʻa mai te tahi māʻa iti, ʻaore rā, māʻa rahi atoʻa, ʻia nehenehe ia māua e taʻitaʻi atu, nō te pāhonoraʻa i tā rātou aniraʻa, tā rātou ia e tiʻa i reira i teie mahana, nō te ʻāpeʻe atoʻa i te hau fenua ʻo tē rohi nei i teie mahana nō tātou atoʻa. Te tahi uiraʻa hopeʻa roa, haʻapoto noa mai te ʻura i te pāhono, e aha tā Gaston Flosse e nehenehe e hōroʻa mai, e haʻapiʻiraʻa paʻi ʻōrua i roto i teie hororaʻa nā ʻōrua? Haʻapiʻiraʻa rahi tāna hōroʻa mai, e aha noa teie nei, ʻua haʻapiʻi atoʻa mai i te mau matahiti haere mai nei, e aha, nā mua, ʻia ʻohipa ʻoe, ʻaita ʻoe tei ʻoe, tō ʻoe tiho, tō ʻoe taime. ʻA piti, ʻia here ʻoe i tō ʻoe fenua. E ʻa toru, ʻia hōʻē pāpū mātou i roto i tā mātou arataʻiraʻa, nā terā e tauturu mai ia tātou te nūnaʻa nō ananahi. Te ʻura Iriti, māuruuru maitaʻi i tō ʻoe ʻāmuiraʻa mai i teie pō, e te pāhonoraʻa i tā mātou tītauraʻa, ʻaita atu e poroʻiraʻa, faʻaitoito i roto i te māʻitiraʻa i tupu i te tāpati. Māuruuru maitaʻi.